Cha, cha. Che, e, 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 cha, cha, cha. Cha, oke, oke, oke. Op, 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 op. Sampe. Ha. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea for samua. Tabea. Aduh, bagaimana Utu pe ponakan? Kita kage no, ta kira Utu. Ternyata de pe ponakan. So boleh kita pe babawa Jack ini. Ngana pe cara bagini. Cah, cah. Cek, bagaimana? Ya, Jack, ya, semangat, Jack. Oh, oh, iya. Mar masih, tau le dang, le kita ni tau. Kita bukan kusir band ini, oh, itu le, ngana musti tanya pa na pe om. Bagaimana cara bawa? Mar ternyata katu Utu so di perjalanan kong pica ban. Jadi dia tunggu bengkel buka kasiang. Di bengkel, bengkel di mana le buka jam 6? Karena dia pe proses ini, apa, penyembuhan itu masih dalam tahap, apa, rawat jalan. Iyo, jadi masih dia so di jalang, kong tacucu paku so tu ban oto. Betul. Jadi dia se tinggal pa Jack. Karena dia so bawa oto, bendi dia kase biar pa ngana. Sama-sama dengan Tante Tin bilang, no, karena Om Utu sekarang masih masa pemulihan, jadi sekarang naik taksi online. Oh, begitu. Iya, kang. Iyo, Jack. Mar dari Tondano jauh sekali. Berapa mo bayar itu deh? Ada de pe promo dang awal bulan, asik. Ada so? Ada so? Iya, apa kabar dang? Oh iya, apa kabar? Sehat, sehat, puji Tuhan. Tante Tin bagaimana? Selama ini ada balik? Sehat juga. Oh, cuma ada cuti 2 hari. Oh, 2 hari. Boleh jo cuti 2 hari. Kita baru 2 hari ngoni so kangen. Iya, itu le. Apalagi kalau kita lepas semua. Jangan nih. Ya, apalagi kalau so ngoni, so itu ngoni itu de pe generasi penerus. Harus ada. Masa le tadi Utu sampe tua-tua kong terus-terus, toh? Harus ada generasi. Salah satu ngana, so pokoknya ngana le pe laki-laki tinggal mencari pe perempuan sapa. Yang belum ada. Kalau laki-laki, ta so mo pilih ngana. Ya, mar so, kita boleh mo ganti, so nyanda mo bawa Jack, rupa setengah mati. Boleh jo. Iko langsung kase tinggal jo kong ngana maso jo kamari. Selamat pagi bagi, sapa-sapa dulu bagi pendengar yang mendengarkan radio kecil, radio besar, yang badengar, batonton di FB juga di YouTube. Di YouTube. Dan TikTok. Pa Tante Tin deng apa pa ngana itu? Instagram, Instagram Pa Arya. Jadi banyak torang pe siaran langsung hari ini. Ada badengar dari 94,5 lagi. Iya. Semoga hari ini torang ada bae-bae, toh. Amin. Kalaupun ada saki, jangan sedih. Hati yang gembira adalah obat, semangat yang patah mengeringkan tulang, toh. Betul sekali. Bagaimana pagi-pagi torang mo beking suasana di dalam rumah tertawa, toh? Di dalam rumah torang musti beking suasana bahagia. Bahagia. Samua kan datang dari torang. Betul, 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 betul. Apalagi cuaca le ini bagus-bagus. Cuaca le ada sadiki bagus, sadiki. Biar katu, masih mendung. Iya, masih mendung, mar so dapa lia tu langit. Tapi cuaca apapun itu tu cuaca baik. Iya, betul, betul, betul. Nyanda ada cuaca yang tidak baik. Tidak baik. Kita kalau ja berdoa umpama, ujang kong kita berdoa untuk Tuhan kase panas bagini. Tuhan, semua cuaca baik, toh? Tapi kase akang cuaca yang supaya mendukung ini kegiatan ini. Iyo, betul, betul. Torang katu Karena kalau ujang orang kan malas mo datang. Cuma katu tetap ada tu orang-orang yang perlu ujang, iyo, petani-petani. Itu petani-petani, ta lia so banyak sekali petani-petani tanam apa? Nilam. Nilam, nah. Gila. Luar biasa. De pe harga 2 juta 1 kilo. Iyo, iyo. Mar kata dengar-dengar so turun le sekarang gara-gara Karena so pe banyak sekali. Banyak orang yang batanam le. Kalau persediaan meningkat, maka harga akan turun. Nah, sama deng baru-baru musim cingke, toh? Musim cingke. Pe banyak sekali tu orang dapa deng cingke, maka de pe harga lebe hari lebe turun, bukang lebe hari. Cus sekarang kalau ngana lia, kong nyanda so nae ulang tu harga cingke, toh? Iya, iya, iya. Jadi, mudah-mudahan selalu torang, jangan bilang, torang di Baober saja mengajak itu pendengar supaya selalu bahagia. Betul, amin, amin, amin. Pagi-pagi harus so berdoa atau so berdoa, so baca firman, so serahkan pa Tuhan. Ya sudah, torang jalankan jo torang pe tugas masing-masing. Ih, betul sekali. Menurut ngana bagaimana? Betul, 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 betul. Jadi nda usah banyak mengeluh. Aduh, bagaimana ya? Abis ini mau apa? Aduh, kiapa kita? Aduh, nda usah. Nda usah mau pikir-pikir. Apalagi tu kemarin-kemarin punya sudah jo mau inga-inga. Kalau tu yang lalu biar jo dia berlalu. Ya, setiap hari punya yang baru sudah datang. Setiap hari punya depe kesusahan sendiri. Kesusahan sendiri. Dan jawabannya, mudah-mudahan hari ini lebih baik dari hari kemarin. Hari kemarin. Hari esok lebih baik daripada hari ini. Bukan itu berarti hari ini bisa ya, dah. Nyanda baik, bagus. Cuma doakan tiap hari ada perkembangan. Sebenarnya, Arya, kalau setiap hari torang mengucap syukur, itu hari baik. Ah, betul, betul. Bersyukur terus, bersyukur dalam segala hal apapun yang torang alami. Selalu kita bilang, sapa yang nda ada masalah? Sapa yang nda ada pergumulan? Semua ada, kasiang. Ada polo. Ya, semua sama, sama-sama ada. Cuma beda depe. Beda. Depe masalah, depe pergumulan beda-beda. Dong bilang, "Aduh, berat. Aduh, baru abis masalah satu, so datang masalah satu." Bagitu hidup. Dorang bilang silih berganti. Lamanya masih hidup. Iya, betul. Kalau so nimau ada pergumulan, no, pigi jo, pulang jo. Di mana? Interchange. Jangan. Iya, no? Jangan. Eh, kemarin le ada amper, kang. Iyo, ada le, kita ada di Facebook. Ada orang le so. Jadi, katu sebenarnya kau terlalu lia dang di jembatan-jembatan tinggi bagitu yang di luar negeri, dia harus ada depe pengaman. Oh, iyo, betul, iyo, betul, ada rupa jala bagitu dang. Iyo, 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 iyo. Apa, kawat, kawat tinggi halus yang tinggi sekali itu. Karena kan torang nintau rupa. Dong bilang, "Ini hidup so pe susah sekali, mo cari doi." Dong bilang, "Menanti dengan seksama, habis dengan sesingkat-singkatnya." Nah, itu dia. Ada menanti 1 bulan, habis cari berapa jam so habis, toh? Jadi ke 1 hari. Jadi ini hidup, aduh, orang mengeluh, aduh, pe sisa bagini, bagini. Bagini, beginilah. Kalau torang mo bapikir torang pe keinginan, nyanda mo cukup tu torang pe pendapatan, toh? Betul, betul, betul. Karena keinginan. Tapi kalau torang bapikir torang pe kebutuhan jo, sudah, aman itu. Yang penting ada tu torang mo makang tiap hari jo. Kalaupun ada lebe, ya bersyukur. Bersyukur. Nyanda usah mo lia-lia tu orang yang di atas, ni tu orang di bawah. Masih ada orang yang lebih di bawah pa torang. Cari hari ini iko abis kasiang, toh. So nyanda menikmati mo baju baru, so nda pernah beli capatu. Torang belum salam-salam ini torang pe pemerintah. Tunggu, bagitu dulu torang kase, torang kase motivasi dulu ini. Kase motivasi tu pendengar. Oh iya, betul, betul. Supaya dorang, oh iyo kote, kita ada sedih, oh kita ada masalah, betul kote. Tanta Tin deng Arya bilang, musti seperti, torang tiap pagi musti bagitu. Ada karena Betul sekali. Banyak pendengar yang baku dapa deng kita bagini, "Tin, betul. Kita so sedih, kita bagini, dapa kalae deng pa itu, serta tadengar pa ngana, akhirnya kita tertawa." Nah, itu. Iya, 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 betul. Maksudnya kase semangat, kase motivasi pagi-pagi untuk pendengar semua, pendengar dan penonton. Supaya kalau hidup ini kwa, aduh, sebenarnya aman-aman kalau torang bikin aman sandiri, tergantung torang pe pikiran. Ah, betul. Apalagi mungkin ada ini pendengar-pendengar aya badengar Baober, kalamaring ada karja-karja yang nyanda kelar, kong ni pagi bangun-bangun so bapikir, sudah jo, sudah jo mo pigi maso kerja. Eh, jangan. Jangan. Boleh. Musti selesaikan. Selesaikan tu tugas. Kalau melaksanakan tugas, jangan dulu bersungut. Coba ngana praktek. Kalau ngana so bersungut lebe dulu, ngana so rasa berat, mo berat skali itu. Itu lagi. Mar kalau ngana terima deng sukacita, nyanda berat, aman-aman. Karena pekerjaan itu adalah ibadah. Ibadah, betul. Nah. Jadi kadang torang jaga lupa. Padahal torang nintau ini pekerjaan Tuhan so kase pa torang, torang nyanda kerja deng baik-baik. Berarti torang nda ibadah dengan betul. Nah, itu. Mesti sepenuh hati. Oke, sekarang torang mo salam. Ah, sudah. Torang mo salam yang ada dengar di rumah. Toh, rumah tangga. Rumah nda ada tangga. Rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit. Ah, cepat sembuh semua. Apa kabar? Cepat sembuh semua, ya. Betul. Torang mo salam juga pa torang pe pemerintah. Pemerintah. Mulai dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden, sapa le, Arya, kalau di pusat? Kabinet Merah Putih, semua. Anggota DPR, Anggota DPR, MPR, DPR RI. Baru torang pe di tingkat provinsi, katu. Gubernur, wakil gubernur, mana lagi? Bupati, wakil bupati di semua kabupaten, deng wali kota, dengan wakil wali kota semua kota. Jangan lupa lagi, Arya. Apa lagi? Di tingkat kecamatan. Oh, iyo. Camat, bapak-bapak deng ibu-ibu camat. Lurah, hukum tua, pala-pala samua yang ada badengar. Meweteng, samua. Betul sekali. Samua masyarakat. Samua masyarakat. Selamat pagi. Yang badengar. Yang nda badengar, nda usah salam. Nda dengar kok, for apa mo salam? Torang mo salam. Torang pe, jang lupa, Arya, tong pe TNI Polri. Oh iya, TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Kepolisian. Dorang selalu siap. Siap 86. Ah, itu. Siap mengayomi. Siap terus. Selalu dorang siap. Torang mo salam torang pe tokoh-tokoh agama. Oh iyo, selamat pagi. Ah, tokoh-tokoh masyarakat. Pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, sopir, pedagang, samua-samua. Samua. Guru, dosen, betul, betul, dokter, perawat, pokoknya samua-samua. Yang ada badengar di pasar, samua. Di pasar, di kobong, di pelabuhan, di terminal, kapal, samua. Di rompon, di rakit. Tong cuma itu karena dong ja WA. Torang kwa ada badengar, cuma ngoni torang pe hiburan, bagitu. Jadi yang torang cuma itu dong ja WA. Iyo, torang dang nyanda. Nah, itu no. Di bengkel-bengkel, kalau ngana lewat di bengkel di Boulevard sana. Kuat skali dia ja putar. Di pompa-pompa bensin. Pokoknya samua-samua, eh. Samua. Jadi kalau misalnya ada yang torang nda sempat salam, pokoknya samua. Susah. Iyo, yang unik-unik dang. Dong badengar di mana, misalnya di atas pohong. Nah, iyo katu, ada, ada, ada. Yang batidor-tidor, mar bukan di pohong tomat, oh, jangan. Rubu itu. Kamu bale. Iyo. Eh, mar ta mo bilang pa ngana, Arya, kan ini so 1 bulan, kang. 1 bulan hari ini. To, itu apa? MBG dang, program makan bergizi gratis. Hari ini kan tanggal 6, to? Pas 1 bulan, pas 1 bulan hari ini. Jadi khususnya di Kabupaten Minahasa deng Kota Manado, dorang jadi ada dipantau oleh monitoring deng evaluasi. Oke. Kepala Balai Penjaminan Mutu Pendidikan, BPMP, to? Oh, iya, iya, betul, Provinsi Sulawesi Utara, Pak Febri Dien. Dia bilang, ini program ini dang berjalan kata dengan baik. Ini selama 1 bulan ini, to? Kan 1 bulan. Jadi program MBG ini di Kabupaten Minahasa deng Manado so berjalan dengan baik. Jadi itu berdasarkan katu dari laporan, to? Iyo, dorang katu tetap turun lapangan. Dari dong pe pertemuan dengan pihak-pihak sekolah, sekolah yang menerima dang. Iya, iya, iya. Kemudian, apa, koordinasi dengan pelaksana MBG, makan bergizi gratis, dan dorang pantau sendiri oleh SPPG yang khususnya di Minahasa. Jadi Minahasa deng Manado, iyo, deng Manado. Jadi sebagian besar sekolah so terealisasi untuk program makan bergizi gratis. Jadi ini hasil pemantauan ini, ini Pak Febri ini dia bilang, dorang so langsung sampaikan laporan ke Kementerian Pendidikan Dasar dan Menengah. Oh, bagus, bagus itu. Iyo. Jadi dengar-dengar kok kata apa? Dorang kan rolling-rolling to ini per sekolah. Jadi mungkin samua so dapa giliran. Ah, belum samua. Oh, belum samua. Jadi bertahap samua. Oke. Mudah-mudahan katu semua berjalan dengan baik dan benar-benar katu ini makanan-makanan yang dorang kasih ini makanan bergizi. Cuma katu ini kan dorang katu sampaikan dorang pe riset selama 1 bulan pertama. 1 bulan pertama ini bagaimana? Sejauh ini efektif. Iya, jadi ke depannya lebih efektif, semua merata dapat kesempatan yang sama, makan bergizi gratis. Supaya kalau sekolah sudah, torang le di kantor-kantor somo. Eh, sekolah belum dapa, kong somo kantor, nah ada. Ini makan bergizi ini, ini dimulai dari anak-anak. Anak-anak. Kalau torang, ta pe mama bilang, so terlambit. Ini kok depe program torang cari sandiri jo. Mencegah stunting le kok, kan? Iya, mencegah stunting deng supaya anak-anak dorang pe pikiran, dorang pe apa, ada pinter dang. Kong dorang sehat, begitu. Jadi makan bergizi. Oke. Tapi, Arya, torang pe topik hari ini bukan makan bergizi, ya. Tapi? Torang pe topik hari ini menjaga kesehatan mental. Aduh. Pentingnya menjaga kesehatan mental. Penting le ini. Penting sekali. Ini le bagaimana itu? Udah naik-naik daun. Sama kan ini yang tuh kejadian di live-live di Facebook. Termasuk itu kejadian-kejadian itu kan salah satu hal yang dorang rasa dorang alami ini berat sekali. Karena dong pe mental, kesehatan mental. Lemah, toh. Iyo. Jadi menjaga kesehatan mental itu penting karena itu bisa membantu seseorang untuk apa? Dia berkembang, beradaptasi. Betul sekali. Dan berkontribusi kepada masyarakat. Jadi ini kesehatan mental ini baik untuk dapat membantu meningkatkan kualitas hidup dan kesehatan fisik. Jadi, iyo, betul, betul. Bagaimana katu torang pe mental mau kuat kalau torang cuma misalnya cuma bakurung-bakurung di kamar, nah, itu, nda ada interaksi. Nda interaksinya, ada sosialisasi. Sedangkan torang ini manusia sosial tuh. Mulai ada bisikan-bisikan atau iblis-iblis begini, "Oh, pigi ka sana." Atau ngana bagini, balempar jo ngana ka sana. Aduh, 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 karena mental tuh. Banyak itu, dorang katu yang mungkin anak muda pe bahasa kok struggling dengan ini mental health ini. Begitu, toh? Nah, ini jadi salah satu hal yang dorang, salah satu faktor maksudnya, kalau misalnya dorang nda berinteraksi dengan sapa-sapa, dengan orang lain, itu no, dorang secepat itu mau ambil keputusan yang begitu no. Nda masuk akal. Apa dong bilang, putus pende. Putus pende. Itu membangun hubungan yang sehat. Hubungan sehat dengan orang lain, dang. Betul, betul. Kemudian membantu beradaptasi dengan perubahan, meningkatkan kepercayaan, misalnya khususnya kepercayaan, percaya diri to. Betul, betul, betul. No, kalau ngana nyanda percaya diri bagaimana? Samua le berangkat dari mental. Kalau ngana kadang, aduh, kita kok begini, kita begini, itu mau mengganggu ngana pe mental to. Misalnya torang ada teman, Arya kan masih muda begini, teman-teman muda. Torang juga, kalaupun ada tong pe tamang ada mengalami masalah kesehatan mental, sebaiknya apa? Torang langsung sampaikan ke dia bahwa segera konsultasi ke dokter spesialis. Karena ini le sebenarnya salah satu hal yang nda boleh torang sepelekan. Kalau misalnya torang merasa kesehatan mental ini, karena kalau lebih lama, lebih lama dibiarkan, itu akan mempengaruhi dong dia pe saraf. Karena bisa jadi ini kalau torang kasih biar lebih parah. Betul. Lebih hari lebih parah. Jadi kesehatan mental yang baik itu biasanya membuat ini remaja mampu membangun hubungan yang kuat dengan keluarga. Misalnya anak-anak remaja sekarang toh, dorang masih mencari jati diri. Nah, itu jadi tasalah jalan, ya pikiran so nyanda war-war. Ini no, pe mulai toh begitu. Ada di, kita pernah lihat di Instagram beberapa hari lalu le, kalau nda salah ada tu anak dia mau suruh beli depe mama skincare. Nah, kong? Kong depe mama katu orang katu nda cukup. Kong dia so angka tu barang tajam. Iya. Ini so talalu banya scroll TikTok le ko ini. Lia-lia orang toh. Iyo, itu no. Keinginan-keinginan toh. Jadi itu depe kesehatan mental itu sedang tidak baik-baik saja. Tidak baik-baik saja. Jadi itu hubungan yang kuat dengan keluarga, teman, deng orang-orang di sekitar toh. Itu menjadi bagian dari komunitas. Komunitas. Jadi dorang akan mampu beradaptasi dengan perubahan. Kemudian berbagai tantangan hidup, dorang bisa bangkit kembali dari dorang misalnya dia ada rasa kecewa, ada rasa kesal kepada orang lain ataupun kepada depe pasangan atau kepada orang tua. Nah, itu no, memang itu torang sepenting itu untuk berinteraksi deng bersosialisasi deng torang pe lingkungan sekitar. Jangan cuma apa-apa mau pendam sendiri, mau simpang sendiri. Lebih baik terbuka, tapi jangan buka samua. Jangan samua. Jangan, tutup sadiki. Karena apa? Kalau torang juga mau menyampaikan curhat pa orang lain, kalau jangan talalu buka samua, karena apa? Kalau so samua dong so bagini, oh, so mo dapa tau samua dong so. Arya jang bilang eh, Arya pigi pa satu, jang bilang eh, jang bilang ya, akhirnya samua tau. Carlota kote. Jadi di setiap tahap torang pe kehidupan toh, kesehatan mental itu paling penting. Paling penting, apalagi untuk supaya torang jaga. Jadi itu, Arya, mulai dari anak-anak. Mulai dari anak-anak, iyo, katu, anak-anak, remaja sampe dewasa harus menjaga tu kesehatan mental. Musti menjaga, karena ini depe sifat kan perseorangan dang, personal. Jadi tiap orang le katu depe kondisi mental beda-beda. Mungkin ini le jadi salah satu hal yang bikin dorang minder bergaul. Betul. Kalau misalnya, itu langsung ada gangguan mental. Soalnya kalau misalnya dorang katu rasa dorang pe kesehatan mental ini dang istilahnya sedang tidak baik-baik saja kan. Dorang tako orang-orang lain di sekitar dorang mo hakimi. Jadi ini le katu, dorang bakurung diri. Jadi ini le katu pesan kamar. Torang bilang Arya deng Tanta Tin kase tau for samua supaya katu jangan terlalu cepat torang bahakimi orang. Iya, jangan, jangan. Justru kalau torang dapa orang-orang bagitu, mari torang rangkul. Torang rangkul, iyo, betul. Dekati. Torang bilang, torang jauhi, iyo, jangan ngana rasa sandiri, ngana musti bagini, bagini, bagini. Jadi yang terjadi apa? Jika torang nyanda menjaga torang pe mental, biasanya itu stres atau depresi. Oh, itu. Nah, itu erat depe kaitan dengan ketidaksehatan ini mental, no. Iya, betul. Jadi dia pigi ke situ. Jadi, apa, di mental yang nyanda sehat itu akan menghambat torang pe aktivitas. Nah, itu dia. Yang torang pe lakukan sehari-hari. Betul. Kalau ngana pe mental lagi nda kuat, ngana le mo kerja kok malas to. Nah, betul, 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 betul. Nyanda nyaman. Nyanda nyaman, karena samua ini kepala ini, di sini rasa-rasa dong bilang Betul, betul. Kita rupa tu hari tu, ah, Main biliar dulu, ah. Asik. Nya bapanggil, eh. Kong ta pe cucu bilang bagini, "Oma, Oma jago kote." Oh, ngana nintau Oma dulu. Waktu SMP, ini carita dia. Waktu SMP, di rumah, di muka rumah ada meja biliar. Ja kase sewa dang. Jadi kita bajaga di situ pulang sekolah. Kalau nda ada orang bermain, ta deng ta pe tamang perempuan bermain. Memang jago. So lama baru ini ulang, ternyata masih jago. Ada sekitar anam bola da taisi. Iya, biliar kan itu olahraga juga. Betul, betul. Olahraga kan ngana mau pikir, ngana mau lia. Begitu. Apapun itu nda cuma olahraga, selama itu torang rasa hal itu bagus, hal itu nyanda beking rugi orang laeng, kong beking torang pe beban jadi hilang, nda apa-apa. Iya, betul, beking jo, beking. Yang penting itu no, nyanda beking rugi orang laeng, nyanda beking rugi ngoni pe diri no. Jadi ada manfaat katu untuk mempelajari kesehatan mental. Iya, betul, betul, betul. Itu apa? Meningkatkan torang pe kualitas hidup. Toh, torang mampu mengatasi stres. Deng mampu mengatasi ini tantangan, toh. Kan banyak sekali tantangan torang sekarang. Ha, kemudian torang harus memiliki dampak yang baik bagi torang pe kesehatan fisik. Oke. Fisik juga itu penting dan mampu meningkatkan itu performa pada pekerjaan. Betul sekali. Kadang juga dari dengan pekerjaan torang bisa stres. Iya toh? Mengganggu torang pe mental lagi. Gitu, no? Begitu. Jadi itu. Jadi katu ada hal-hal baju, bakurung di kamar. Depe inti kok samua terbuka. Bilang tadi, tu perempuan, tu cewek ada meminta beli skincare. Nyanda dapa, dia so mo masa le bagitu. Iyo. Mo ancam-ancam bagitu, nda bagus, to? So salah itu. Cuma memang bukan di Sulawesi Utara, no, iyo, di luar, di luar, di luar, di luar, di luar. Jadi harus katu torang apa? Menjaga kesehatan mental itu antara lain juga apa? Torang melakukan aktivitas fisik. Nah, itu, no. Aktif secara fisik. Tetap aktif, lagi. Karena sebenarnya ini le jadi satu hal yang mesti torang samua terapkan. Kalau misalnya so stres deng kerjaan yang nya kalar-kalar, itu istirahat dulu, istirahat. Atau aktivitas fisik, bajalang. Baru papa torang pi lia dulu tu kolam ikang, kalo lia tu air da ciri-ciri. Iyo, supaya kita nggak usah dulu di situ. Aduh, enak sekali no. Iyo, cuma da lia itu air ciri itu. So rasa sedap dang tu pikiran. Itu no, supaya nyanda stres, nyanda menumpuk di kepala itu stres deng tu beban pikiran. Jadi ini lagi, membantu orang lain dengan tulus, itu juga merupakan faktor penting yang bisa menjaga torang pe mental seseorang. Iyo, mar betul, betul. Kita Tante Tin kalau misalnya so memang so apa sekali deng so stres, so bapikir, duh, ni bukan bapikir mo ba apa-apa. Nah, maksudnya ada, ada, so bapikir stres. Lain kali kalau misalnya di jalang, hal-hal yang torang rasa sederhana dang. Hal-hal sepele yang torang anggap, ah, saja. Tu hari kita pernah, ada orang mo bapotong jalang. Kong sebenarnya kita masih boleh mo bajalang terus. Cuma kita, oh, kasih jo jalang pa dia. Mar ini kondisi pikiran ada stres-stres ini. Akhirnya katu depe bapotong jalang, dia senyum, kong dia bilang, "Makasih, Pak." Enak, toh? Jadi katu torang pe hati le so begitu, betul. Jadi lega dang. So nyanda mo tafokus pa torang pe stres. So nyanda torang pe masalah. Itu dia. Jadi, apa, membiasakan torang, Arya, apa, berpikir positif. Nah, itu. Harus berpikir positif terus, nda usah berpikir tu negatif. Iya, betul, betul. Tu yang nyanda-nyanda, toh? Jadi harus torang lagi apa? Memiliki kemampuan untuk apa? Mengatasi torang pe masalah. Nah, itu. Ini, masalah ini itu sapa yang bisa atasi? Torang pe diri sendiri. Depe inti ini. Toh? Jadi harus bagaimana? Bagaimana kang supaya kita tahindar dari ini? Oh, torang begini. Atau, ah, kuat, ah, kuat. Pasti ada jalan keluar. Iyo, betul, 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 betul. Jadi, itu gangguan mental itu sebenarnya itu berbahaya. Bahaya, bahaya, bahaya. Ini depe darurat ini mesti torang samaratakan deng torang pe kesehatan fisik. Iya, betul. Kalau misalnya torang so saki-saki kapala kan mungkin ini torang so pikir-pikir, "Aduh, kiapa so saki kapala?" Bapriksa jo sto kang. Betul. Nah, sama deng kesehatan mental. Kalau torang rasa so berat sekali kepala dengan stres, dengan beban, konsultasikan dengan orang-orang yang profesional. Kita kemarin di rumah umpama, kalau umpama ada masa-masa yang torang memang so, aduh, rasa stres begini. Stres, iya, iya. Kita kalau nyanda dengar renungan dang, kita dengar lagu-lagu rohani, no? Lagu-lagu rohani. Ada baru enak sekali. Kong kita iko manyanyi. Ih, sadap sekali. Iyo, betul, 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 betul. Kurang begitu, mar kalau ngana mo, jangan ngana bagitu, kong ngana lia le tu barang da war-war. Toh? Kan ada kan ngana, kan ini media sosial. Lebe stres ngana. Lebe stres, lebe stres. Kalo ngana lari di hal-hal bagitu. Mar kalo ta so dengar lagu rohani kong kita tama-tama manyanyi, aduh, sadap skali. Iyo. Kong nda ada budget dang, cuma mo dengar lagu. Cuma dengar lagu. Karena kalo orang-orang le mungkin kalo so stres, so pikiran, so samua karja, so buka-buka tu e-commerce, e-commerce, so check out, check out, stres. Iyo, stres ilang, mungkin stres ilang karena babli barang-barang. Mar doi abis. Abis. Stres ulang. Jadi, ini apa, akibat kesehatan mental terganggu ini, sebaiknya apa? Orang yang kesehatan mental terganggu, dia kote bisa mengalami apa, Arya? Gangguan suasana hati, toh? Kemampuan berpikir, so nyanda kuat. Betul, betul. Kemudian, apa, dia so nyanda dapat kendalikan depe emosi, toh? Ini depe sering sekali. Akhirnya, dia akan mengarah pada perilaku yang buruk. Nah, dorang cari pelampiasan, dong bilang. Dia cari, "Ah, ini sto boleh bagini." Padahal nyanda itu nimbole, toh? Tanta Tin, mar baile tu kemarin dang, tu di live Facebook. Baile banya orang yang gercep. Jadi katu dorang langsung tahang no pa dia, dia memang so ampir. Iyo, so di pinggir. Kita da lia no itu, so pokoknya so mo keempat, so mo korban keempat to di situ to. Jadi katu sebenarnya torang itu tergantung torang pe pikiran, torang pe diri sendiri, bagaimana torang mo olah torang pe kesehatan mental itu dari torang. Bagaimana torang mo kontrol torang pe stres supaya nyanda mo jadi beban pa tong pe kesehatan mental. Jadi apa, ya, umpama torang so ada dampak dari kesehatan mental yang buruk, toh? Misalnya seseorang itu, toh, dia depe kesehatan mental buruk, jadi cenderung kata dia mengalami apa? Kelelahan yang lebih cepat. Oh, jadi orang-orang kalau cepat lelah berarti Iyo, dia ada mengalami kesehatan mental. Kesehatan mental ada terganggu. Iyo, kemudian dia kurang motivasi. Kurang motivasi. Dan lebih sering dia absen dari pekerjaan. Aduh, siapa ini? Iyo, absen dari pekerjaan. Berarti dia ada depe mental lagi buruk-buruk. Wah, sedang tidak baik-baik saja. Sedang tidak baik-baik saja. Waduh, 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 waduh. Jadi itu. Itu, jadi, no, mungkin torang le pernah alami fase-fase yang masih boleh kontrol ini, torang masih boleh kontrol, masih bisa dikendalikan. Cuma itu no, ta bilang kalau torang biar kase biar, kase biar, dia akan berdampak, no? Cuma itu, no, torang nda ada salahnya kalau mungkin torang so rasa torang pe mental terganggu, konsultasi. Konsultasi ke dokter, langsung ke dokter. Nyanda mo bilang ngoni yang bakonsultasi itu orang gangguan jiwa, gangguan nyanda, nyanda. Justru kalau ngoni se biar, itu mo lebe bahaya. Iyo, sama dengan kesehatan fisik, no, kalau torang kase biar kan bahaya le depe pengaruh deng depe dampak ke depannya. Jadi itu tergantung torang dang, torang pe diri sandiri, bagimana dang torang mo bikin supaya torang pe pikiran sehat, torang pe mental, itu juga torang pe fisik itu. Samua itu, apa, berpengaruh. Iyo. Jadi tergantung torang, bagimana torang yang mo jalani torang pe kehidupan ini. Betul sekali. Samua ada masalah, sapa bilang nda ada masalah? Mar, bagimana torang yang mo mengolah ini? Gangguan jiwa, nyanda sampe bagitu dang. Iyo, tergantung torang, no, bagitu. Jadi, itu torang pe topik hari ini tentang pentingnya menjaga kesehatan mental, alias mental health. Iya. Jadi kalau ngoni mo kase masukan, mungkin ada dokter-dokter, toh, iya, betul, betul. Ada ahli-ahli dalam ini tuh, Arya deng Tin cuma ada sampaikan sebagian-sebagian yang torang tahu. Atau mungkin ada yang mau cerita depe pengalaman. Pengalaman. Boleh, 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 boleh. Bacarita pengalaman, boleh. Di SMS WA 0821 9583 5080. Dengan di live streaming YouTube. Boleh juga di RRI Manado. Digital, di YouTube juga RRI Manado, di FB, di TikTok pa Tanta Tin Baober, dan di Instagram. Instagram, so mati Instagram. Pa Tanta Tin pe TikTok jo. Ini berarti ada yang mo baca tu WA deng SMS, ne? Siap. Sekali lagi, torang pe topik hari ini tentang pentingnya menjaga kesehatan mental. Oke, sabar. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi bagi yang baru bergabung. Selamat pagi. Dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton. Dan mengikuti topik torang di pagi hari ini. Arya dan Tin masih batamang deng ngoni dengan topik hari ini, pentingnya menjaga kesehatan mental. Kesehatan mental. Silakan Anda berbagi cerita atau komentar atau saran, jangan bertanya. Betul. Karena Arya dengan Tin bukan psikolog, bukan psikiater, dan bukan dokter. Bukan profesional pada bidangnya. Cuma katu kalau misalnya ada depe dokter yang mau kasih masukan lagi, silakan, silakan. Ya, ini di TikTok dari Ricky Thomas. Selamat pagi, Tante Tin. Oh, iya. Oke. Selamat pagi. So lama skali tu pagi. So dari tadi, toh. Iya, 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 iya. Ini dari Maxi, ya. Cirebon hadir, Tante Tin dan Arya. Dari Nur Naningsi. Selamat pagi, Tante Tin. Selamat pagi, salam sehat. Nah, Arya baca dulu, lanjut. Dari SMS ini dulu. Selamat pagi, shalom. Iya. Semangat terus, Baober. Dari Alce Sumampo di Tanggari. Semoga cepat pulih, Om Utu. Hati yang gembira adalah obat yang manjur. Itu jo ne, terima kasih. Ini dari Kopiko di TikTok. Tante Tin, togor akang kwa tu Om Romi. Aduh, kiapa dang? Ada manakal dia. Kong kita mo togor. Ta cuma inga, kita togor kong bale bamara. Aduh. Ini masih di TikTok, Dewa, oke, 25. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Arya. Selamat pagi. Salam sehat dari orang Manado lagi di Sofifi, Maluku Utara. Wow. Jauh. Taufik Antai, terima kasih. Bunga mawarnya tertusuk duri, eh. Tap-tap layar. Aduh, aduh. Tatusuk sampe di hati, no. Paduli skali tu bunga. Torang lanjut dulu, masih dari SMS. Lanjut. Tabea, Baober, Tin deng Arya, Om Utu pe ponakan. Tomohon somu-somu sama deng ta pe mental. Kiapa sto ta pe mental, terlebih jantung berdebar-debar kalo lia nona manis dang. Aduh, nona manis deng tanta-tanta gaga. Kong lengkali ja malele gidi-gidi. Mungkinkah ini mental sehat? Aduh. Sehat. Sehat, sehat. Nggak apa-apa. Lihat-lihat yang indah-indah nggak apa-apa. Itu depe nama healing. Iya, tapi jangan merasa untuk memiliki. Ah, iya, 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 iya. Melihat yang indah-indah penting itu. Betul. Untuk supaya, apa, fresh, toh? Cukup cuma sampai dicuci mata saja. Ini bagaimana pendapat tentang kebutuhan gizi jadi prioritas utama. Pendidikan dan kesehatan jadi prioritas pendukung. Oke, bagaimana itu? Nanti torang teruskan, torang teruskan pa depe orang yang lebih berwenang. Ini dari Warden House Rumah Panggung. Oke, lanjut. Shalom Tante Tin, semangat pagi dan sukses terus. Setiap pagi Baober, semoga diberkati terus. Amin. Amin. Ini dari WhatsApp, yang lain masih baketik ini. Torang lanjut-lanjut dulu ini. Iya. Ini Dewa, suka bersyukur dan tahu berdoa ada latihan kata. Oke. Latihan mental. Latihan mental kata yang sederhana dan baik. Oke. Yang baik menghadapi masalah. Iyo, begitu betul itu. YouTube, YouTube. YouTube. YouTube live chat ada yang Baca dulu, Arya. So gabung, so banya ini, kang. Aduh, memang setia sekali. Ada Sheila Sigita. Iya. Selamat pagi, tim Baober, Tante Tin, deng Nyong Arya. Bicara soal kesehatan mental, pastinya harus dimulai dari diri sendiri dan juga keluarga. Setiap hari dibawa happy aja. All is well, God bless. Iya, betul, betul, betul. All is well. Supaya samua lei nyanda mo tafokus di tu pikiran yang stres. Karena kan tu ya mungkin selalu torang mo rasa samua yang senang-senang. Iya, ini 08524257 sekian-sekian, nda ada pulsa. Pi beli pulsa dulu rabu-rabu. Beli pulsa dulu rabu-rabu. Lanjut. Lanjut dari YouTube masih. Iya. Selamat pagi, Baober, ada Pagi juga. Hans Mumek. Iya. Pokoknya torang musti batenang, basenang, kong bakenyang. Asik. Iya. Apa? Ca tumawoi, ca kuman. Ca tumawoi, ca melep. Hihi, salam dari Kanonang. Nyanda kerja, nyanda makan. Nah, iya, iya. Nyanda kerja, nyanda minum. Terima kasih, Taufik Antai. Oke. Banyak dia so kirim-kirim, so tertusuk ta pe hati. Lanjut, ada Aditya Sasmita. Iya. Selamat pagi, tim Baober, Tante Tin deng Kang Arya dan kru Baober. Kesehatan mental memang perlu, apalagi Gen Z yang sekarang cuma main HP terus sehingga tidak bisa curhat dengan orang lain. Di Hermina ada spesialis kesehatan jiwa. Nah, jadi kalau misalnya yang sekitaran Kota Manado dengan Minahasa Utara sto kang, Hermina, iyo, iyo. Jadi ada depe ahli yang lebe Dokter ahli. Profesional. Iya. Jadi sama dengan tu tadi Aditya ada bilang, jangan cuma main-main HP terus, khususnya nda jaga berinteraksi dengan orang lain. Ini dari Niko Pakasi di TikTok. Tondano lagi somu-somu, semoga torang nda somu-somu sama deng cuaca. Semangat Tante Tin deng Arya. Oke juga, semangat. Iya. Tadi bilang Tondano somu-somu. Ini Julita Rombas bilang Tondano sangat cerah. Berarti so kaluar ni matahari. Oh iya, selamat pagi Tante Tin deng Nyong Arya. Cuaca di Tondano sangat cerah. Secerah wajah Tante Tin so mulai baober. Asik. Semangat baober Tante Tin deng Nyong Arya. Berbicara soal kesehatan mental, kita harus cegah dengan hati yang gembira. Hati yang gembira, betul. Hati yang gembira adalah obat. Betul sekali. Semangat yang patah mengeringkan tulang, patah-patah ngana pe tulang. Ini dari Papi Angga masih di TikTok. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Hardelin Bawotong. Pagi, Baober, Tante Tin, Arya. Kuat menghadapi masalah dari diri sendiri, kata. Banyak berdoa. Untuk Om Utu cepat sembuh. Ada, Arya? Oke, siap. Masih ada. Ada Lisye Tampi, selamat pagi Tante Tin deng Arya. Pagi juga. Salam sehat jo for samua. Cuma mo bilang nda usah pikir tu susah, pikir jo tu gampang, yang penting tiap hari ada makang. Nah, ini betul sekali. Betul. Ini salah satu hal yang torang musti syukuri no setiap hari. Semangat. Kadang kwa yang bikin pusing pa torang, torang nda kase aktif tu ini. Tu wifi. Iya. Saya itu nyanda WA maso. Iya, ini dari, apa kata, dari Aku Aja. Wih. Aku aja nih. Kamu aja deh. Selamat pagi, Baober. Salam buat Mama Heni yang lagi asik dengar radio. Oh, oke. Ngoni baku kirim dang. Iya, iya. Ini Taufik Antai, terima kasih banyak sekali mengirim sesuatu. Halo Tante Tin, salam untuk keluarga besar Ikatan Arsitek Indonesia Sulut. Oh. Makasih. Oh, dia berarti masuk di Ikatan Arsitek. Arsitek, siap. Nanti kalo Tante Tin mo bangun rumah, Tante Tin mo cari ya. Pak Taufik Antai. Oh, do, do, so banyak sekali. Bitung hadir, sukses selalu. Baober, iyo, banyak sekali ini. WA jo sto dulu, eh. Iyo. Banyak sekali itu tadi. Oh, baca jo. Wah. Kita pe banyak le di sini. Torang baca satu-satu dari paling bawah. Iya. Di sini ada, oh, do, do, do. Nyanda pasang kuota dari tadi. Terima kasih. Oh, sini ada. Oke, terima kasih. Dari mana ini? Selamat pagi, Baober. Semoga torang bisa menjalani aktivitas di hari ini. Selamat pagi, semoga bagus sekali topik hari ini tentang menjaga kesehatan mental. Ada tiga kata ruang lingkup untuk menjaga kesehatan mental. Yang pertama, pendidikan di rumah tangga, khususnya saat anak-anak di usia remaja, masuk masa pemuda, kasih yang tulus dalam rumah tangga dan juga orang-orang terdekat itu penting sekali. Betul sekali. Poin kedua, di sini ada yang kasih tahu pendidikan di gereja atau organisasi keagamaan itu lebih penting untuk torang semua ikuti. Apalagi pendidikan di sekolah, jangan sampe torang lewatkan. Karena semua sama-sama penting. Kalau misalnya tiga-tiga ini torang katu betul-betul fokus, nah, aman. Niscaya mental aman. Mental aman. Mental, fisik, pikiran, semua aman. Iya, ini. Jangan lupa awali pagi dengan smokol. Iya. So coba awali dengan senyuman, siang so nae asam lambung. Aduh, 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 aduh. Soalnya siang tu senyum so nya tatrus. Di Papa Angga ini. Lanjut. Ada-ada aja. Selamat pagi. Iya. Oh, maaf kata di luar topik. Mohon diteruskan ke Pemkot Tomohon. So boleh bayar jo Nakon pe gaji bulan Desember 2024. Aduh, belum bayar-bayar. Orang pe suar lalei da tahang tu gaji, kasiang. Keluhan ini akan kita kirim terus di Baober sampai ada pembayaran. Iyo, ini kemarin le kita deng Gio da tiap hari dong kirim di Baober. Wih, berarti dorang bayar kata Tomohon. Dorang so kerja kasiang belum dapa bayar dong pe honor. Astaga. Semoga katu Pemkot Tomohon dengar no ini. Ada perhatian kasiang. Iya, betul. Torang lanjut dulu ini WhatsApp ini so menumpuk sekali ini. Sekali karena Selamat pagi Baober dengan Tanta Tin deng Nyong Arya. Walaupun cuaca agak mendung tapi tetap bersyukur. Hari ini Tanta Tin cantik sekali, kangen dengan tatawanya. Tatawa dulu Tanta Tin. Kemarin kata Baober ditemani Nyong Arya deng Nona Gio. Oh, iya. Boleh dorang ponakan-ponakan. Boleh juga kata dorang pe kolaborasi cukup menghibur. Oh, itu, tetap jaya Baober dan selalu memberikan informasi buat torang semua. Ada Vical di Teling. Oke. Masih dari WhatsApp. Pagi Baober, Epen Satawaro dari Kakas. 80% Minahasa belum realisasi makanan bergizi gratis. Statement tadi adalah katanya pembohongan publik. Oh, bukang. Maksudnya bukan pembohongan publik. Itu, maksudnya dorang ada, apa, pantau 1 bulan. Selama 1 bulan tu sekolah-sekolah yang so dapa. Iyo. Cuma katu sejauh ini yang so dapa apa? So dapa makan gratis. Memang belum semua. Cuma sejauh ini 1 bulan pertama ini sesuai dengan 6 Januari sampai hari ini, sesuai dengan dorang pe penjadwalan. Jadi ini dulu di apa, di YouTube. Dari Supermi. Wah. Pagi, Waya. Oh, pigi di kamar, tutup pintu, kong berdoa pa Tuhan, bilang ngana pe masalah. Pasti klar berdoa dengan sungguh-sungguh, masalah pasti jadi ringan. Amin. Ngana lebe kuat dengan apa yang ngana kira. Ah, iya, oke, betul itu. Lanjut. Shalom, selamat pagi Baober, Ibu Tin dengan yang di sei belum hafal nama. Oh, sapa kata ini pe nama? Arya, Arya. Mo kase inga jo, jangan lupa kasiang salam akang tu ibu-ibu yang di dapur. Iya, betul. Tadi sudah di rumah-rumah tangga. Ibu-ibu rumah tangga. Ibu rumah tangga, karena yang heboh di radio selalu ibu-ibu. Tahu jo to? Ibu-ibu lebe bae Baober di radio daripada di FB atau mo ngerumpi, iyo to, betul. Atau, oh iyo, dia kata cuma mo salam-salam begitu. Salam ada Bu Siska di Talawaan. Oke. Ini dari Aci Jo di TikTok. Tante Tin, da cuti gara-gara HUT, mana kukis dang? Ih. Ya, nda ada HUT. Kita pe hari jadi nanti Agustus. Genap 60 tahun so lansia. Aduh, aduh, aduh. Lanjut. Sehat-sehat jo. Selamat pagi Baober, Tante Tin yang cantik dan Om Arya yang ganteng. Hey. Salam sehat, Keke Wondal di Tataran 1 Tondano. Iya. Bicara mental itu serius karena jika mental itu goyah, maka semuanya akan rusak. Jadi mental itu harus kuat dan kokoh supaya menghadapi hidup ini aman. Tapi satu lagi, dekatkan diri kepada Tuhan yang empunya kehidupan ini. Makasih Baober, God bless you. Terima kasih. Terima kasih juga. Yo. Ada lei? Terus, torang lanjut dulu dari WhatsApp. Lumayan panjang ini. Banyak sekali. Selamat pagi Mam Tin deng Bro Arya. Pagi juga. Semangat Baober, nda usah bilang nama ne, cuma ini mo bilang minta tolong akang Pemkot Manado. Ini lagi ada kegiatan taekwondo yang memperebutkan Wali Kota Manado Cup yang di-beking di KONI Hall B. Pe bagus trek depe tampa, mar nda ada fasilitas toilet. Kemarin so dimulai dengan, penting. Iyo, penting sekali ini, tampa umum, apalagi banyak sekali ja undang massa. Kemarin kata ada penimbangan berat badan dan hari ini mulai pertandingan kategori prestasi. Oh, jadi masih tahapan demi tahapan. Kong Mam Tin. Arya, kita kan rajin jaga pigi, apa, bajalang pagi kalau Sabtu di di KONI. KONI, KONI. Aduh, tu mo cari toilet tu kotor skali di situ. Kong ada aer lagi. Padahal itu sebenarnya fasilitas umum to, harus ada itu. Aduh, bagaimana? Anak-anak sekolah le jaga olahraga situ. Lebih baik biar jo ada kong bayar. Iyo, daripada nyanda ada. Kira orang kalau so rasa skali bagaimana? Itu le. Tadi katanya, kong Mam Tin bayangkan kata kemarin pe banyak tu atlet, coach deng orang tua-orang tua so rasa mo pi ke belakang, mar tidak tersedia fasilitas yang memadai. Itu no. Aduh, aduh, aduh. Ini Aci Jo, Tante Tin. So tambah cantik kata. Apa depe resep? Itu filter. Tatawa no. Kong kase filter. Tatawa, tatawa. Ini info cuaca hari ini pagi yang mendung, ba embun dingin sama deng ngana pe sikap so dingin pa aku. Kasihan. Oh, ini masih pagi. Ini gejala-gejala mental. Mental health ini. Ya, gejala-gejala ini kalau so bagini. Aduh, aduh. Dari Nyong Manado. Pagi Tante Tin, bilang akang kwa pa pemerintah, so boleh beking akang pagar tu jembatan Ring Road. Ah, iyo, iyo. Tadi torang dua so bahas itu, Tante Tin. Lanjut. Oh, dia kata dia bilang tu alis kwa. Salah gaga so. Selamat pagi Tante Tin deng Bro Arya. Ada Andre di Tondano. Iya. Soal masalah mental health, ada tu praktisi-praktisi mental health yang suka ja angka topik di media sosial justru jadi bumerang, terlebih buat generasi Z. Contoh sederhana, banyak generasi Z kata yang kalau di tampa kerja dorang cenderung mental terpuruk, kong sadiki-sadiki galau sampe suka mo berhenti kerja dengan alasan kena mental health di kantor-kantor. Nah, jadi pendidikan mental health yang benar harusnya dicarikan solusi oleh institusi pendidikan sejak dini, supaya dorang ndak perlu mo dapa informasi abal-abal dari media sosial. Terima kasih. Makasih. Ini di YouTube. Ha, lanjut. Juven Runtuwene. Selamat pagi, shalom. Torang kuatkan dengan firman. Oke. Firman jo tu hati yang gembira adalah obat. Semoga torang selalu sehat dan jaga tu kesehatan de, apa ini kok tapele de ini no? Deng lau. Deng jari, berhenti coba bully orang, Tante Tin. Apa, ada salam pa Pendeta Nova ne. Oh iya. Oke. Juven, torang pe ketua jemaat itu. Oke, sip. Shalom, selamat pagi Om Utu Junior deng Tante Tin. Memang tu pendidikan mental itu perlu karena so banyak contoh ada yang bajatung dari jembatan lah karena depe pendidikan mental sangat kurang. Mo usul, kalau boleh bilang pa dinas pendidikan, so boleh se maso tu pendidikan kesehatan mental dari Opa Ojek Kayawu Tomohon. God bless you. God bless. Ini orang tanya Om Utu. Om Utu sebenarnya dia lagi rawat jalan. Dia so di jalan kong depe ban pica ban. Ban oto. Jadi dia tunggu bengkel buka, jadi so nda, nyanda itu so terlambat. Dari Kiba Ober. Iyo. Selamat pagi, shalom Tante Tin deng Arya. Menyapa dari Kapataran Lembean Timur dengan Bapak Robi Tangkilisan. Mental seseorang terbentuk dari dalam keluarga dan keadaan lingkungan sekitar. Dari kehidupan yang tidak sehat, tatamba le lingkungan yang lebe banya mempengaruhi daripada membentuk mental seseorang akan berakibat fatal di kemudian hari. Lebe bae nyanda gaul daripada mental rusak, apalagi sampe jadi gila. Rajin deng taat ibadah sesuai agama masing-masing akan membuat kuat iman, mental sehat, dan nyaman menjalani hidup. Makasih tim Baober. Kru RRI Pro 1 jaya terus di udara. Tante Tin, waktu muda cantik kang. Iyo no. Ele so tua cantik apa le masih muda. Awas ngoni. Ini Gabriela. Oke. Selamat pagi Baober, Tante Tin dan Arya. Selamat beraktivitas, selamat sampai tujuan untuk suami tersayang yang sementara dengar Baober di perjalanan ke kantor. Asik. Tuhan Yesus memberkati rutinitas hari ini. Iyo, sebagai istri harus mendoakan tu suami lagi di jalan. Betul sekali. Ini masih di YouTube. YouTube. Dari Bom Vlog. Pagi Tante Tin, doa kami untuk kesembuhan Om Utu. Kalau so bae, jang talalu banyak minum kopi ne Om Utu. Oke. Iyo, dia nda ja peminum kopi, nda baroko, nda minum minuman keras. Selamat pagi, Om Arya deng Tante Tin. Dari Frans di Dewan. Kalau mo singgung mental, pertama lingkup pergaulan deng orang-orang yang berjiwa positif dengan orang-orang yang pemikiran suka maju dalam kehidupan yang baik. Oke, mo salam kata, kiapa ngana pe doi? Aduh, boleh sto mo pi culik pa Tante Tin minum kopi. Boleh. Aduh, no. Kopi no. Deng kita. Yang penting kopi pahit. Ini dari Grand One. Oke. Kita taru kira dang. Ini soal bundir, apa? Bundir. Bundir ni dia karena stigma dari perfilman. Perfilman kok ini kang. Karena scan-scan yang menunjukkan orang bundir itu membawa dampak positif. Harusnya kase tunjung depe dampak negatif. Oke, iya, iya. Lanjut, Arya. Itu pesan for semua yang da struggling dengan kesehatan mental. Lanjut. Selamat pagi, Baober. Sehat selalu, Tante Tin, Bro Arya. Semua orang pasti punya masalah dan pergumulan. Betul. Hadapi jo dengan hati yang tenang. Kong tetap berdoa. Bersyukur deng kuasai diri, jangan dikuasai keadaan, apalagi dikuasai iblis. Wow, dari Jermon di Bitung. Tuh. Sip. Ini di YouTube dari Willy Doang. Oke. Selamat pagi, Baober. Intinya lebih dekat dengan agama dan ingat Tuhan. Ah, oke. Selamat pagi, Tante Tin deng Nyong Arya. Pagi. Pagi. Kasihan berita yang viral kemarin, dunia pendidikan sedang tidak baik-baik saja. Lagi-lagi oknum orang tua murid kase viral guru, padahal depe anak tu salah. Itu no tu om tadi, Om Romi, yang da bilang togor akang. Salam dari fans orang Lota. Oh iyo, kita so inga ini tu, kita da so da lia di Facebook le kemarin. Lanjut, selamat pagi Tante Tin, Nyong Baober. Sehat selalu, mental health itu proses panjang mulai dari masa mengandung sampe melahirkan. Apakah depe proses bagus atau nyanda? Apakah itu anak diterima atau nyanda? Anak-anak sekarang kan sekarang musti dilatih akang wajib militer di keluarga masing-masing, bukang baru sadiki manangis langsung buju deng HP, buju-buju trus. Akhirnya terbentuk samua yang dimintai musti ada. Jadi depe mental, mental batuntut dang kata. Jadi samua tergantung dari dini deng dari keluarga. Sedangkan yang banyak berdoa tetap stres, apalagi yang nya ja berdoa. Terima kasih dari Anlo di Kombos. Tante Tin, boleh sto mo sewa jadi MC di acara orang kaweng? So pernah le. So pernah le. Pagi, Baober. Iya, so minum kopi jo dengan smokol terkait ini kesehatan? Belum, bawa akang dang. Bawa akang dang. Terkait kesehatan mental di Kota Manado ini cukup memprihatinkan. Seandainya kang diperbanyak seminar gratis for remaja di Kota Manado, baik sekolah-sekolah terkait kesehatan mental ini. Sapa tahu pemerintah boleh bantu support adakan kong fasilitasi akang pojok gratis psikolog dari pemerintah, rupa di pusat keramaian di youth center dan lain sebagainya. Sapa tahu tiap Sabtu banyak remaja jadi bisa merangkul pa dorang. Makasih. Siana 17. Oke. Jadi kok sebenarnya tu mental itu dia terbentuk dari keluarga. Betul, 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 betul. Dari keluarga. Jadi orang tua yang harus dekati, apalagi anak-anak remaja. Betul sekali. Kalau ta pe cucu itu, pokoknya kita banyak no bicara-bicara pa dia, duduk dekat. Dekati pa dorang dang. Mungkin ada yang mau curhat-curhat, toh? Iyo, mungkin lah tu anak-anak sekarang kan susah mau terbuka pa Jangan terlalu jahat. Kalau torang jahat, dong ni mau terbuka pa torang. Iyo, kong katu justru tanya, depe kunci le, orang tua le musti katu terbuka, kong depe pendekatan jadi teman, kwa, iyo, jadi teman, teman curhat. Depe pendekatan bagitu, sederhana sebenarnya. Cuma banyak orang tua yang nimau mo beking. Karena penting sekali. Lanjut, ini sto so terakhir yang bagabung di WA. Tadi yang so di paling atas, kita ada baca-bacakan dari paling bawah. Pagi, Baober, ini pengalaman pribadi. Oh iyo, tentang pelayanan. Sekitar 3 minggu lalu dapa resep dari dokter di rumah saki empat macam obat. Langsung ke apotek, dari empat macam obat cuma dapat satu macam. Alasannya obat lain kosong. Minggu depannya ke apotek lagi, dapat dua macam obat. Minggu ketiga ke apotek lagi ambil obat, karena masih ada satu macam, eh, diberikan tapi bukan obat yang dimaksud. Pengalaman ini terjadi di RS Kandou. Ta kira cuma kita yang mengeluh, ternyata sama samua. Ndak jadi genap tu obat jaga dapa. Padahal apotek rumah sakit terbesar di Sulawesi Utara. Sementara di rumah sakit Sentra Medika, resep 10 macam dapa samua, padahal rumah sakit swasta. Maaf, terlalu panjang sto kang. Nda apa-apa, semoga dorang katu dengar keluhan-keluhan dari semua masyarakat yang da gabung di Baober saat ini. Ini Grand One, jadi dang harus ada yang perhatikan ini soal perfilman. Cerita fiksi, misal kalau mo apa, beking film-film cerita itu, semua kudu pake nama-nama apa? Apa sih? Fiktif. Sampai lokasi. Jadi ceritanya memang cuma dalam dunia fantasi. Oke, jadi depe komentar kalau tadi kwa dia ada kase inga, dia ada angka karena kata ini kasus-kasus bundir-bundir ini bisa jadi salah satu depe faktor perfilman. Iya, betul. Oke, ada le? Iya, ada, ada. Mana le? TikTok? Tante Tin. Oh, ada. Makasih. SMS. Oh, iya, iya, iya. SMS dulu. Baca aja. SMS. So terakhir ini. Selamat pagi, Mam Tin deng Bro Arya. Oh iyo, yang tu, yang tadi ini di WA dia ada kirim ulang. Yang itu tadi tu. Oh, dikirim fasilitas, SMS itu ya? Fasilitas toilet di KONI kata. Dia bilang kata semoga pemerintah kota gercep karena ini kegiatan berlangsung sampai tanggal 9. Ini dari Nasi Uduk. Pagi Tante Tin, boleh se info list harga honor MC? Dong so mo pangge ba-MC pa Tanta Tin. Baku ator bae jo. Baku ator bae jo. Iya. Itu samua gampang. Tinggal harga baku ator kwa. Yang penting nyanda stres, kong nyanda mo kena panyaki mental. MC, dorang biar so lapar, samua saatnya makang. Oh, belum, belum. Sadiki le, sadiki le. Masih ada penampilan. Ini dari di TikTok dari Mom. Mat pagi, Mom and Nyong. Iya, Oke, selamat pagi juga. Oke, bagitu jo. Iya. Depe inti. Iya, depe inti harus Kesehatan mental itu jaga kesehatan mental, karena itu sangat penting. Yang pasti torang pe pola hidup le musti teratur. Iya, harus Musti teratur. Pola makan sehat, pola tidur cukup, olahraga teratur, keseimbangan antara Imun tubuh itu sangat Iya, betul, penting, betul, betul. Toh? Apalagi kesehatan torang pe pekerja, lingkungan pekerjaan deng torang pe kesehatan pribadi itu jadi prioritas. Jangan sampe so hari-hari le kong kurang da lembur-lembur, tu kurang mo stres, kong kena mental, no? Oke. Waktulah yang memisahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda yang sudah mendengarkan melalui radio kecil, radio besar, Radio besar. Di TikTok, di YouTube, di FB, dan di Instagram. Betul sekali. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah.